Le Hyundai Santa Fe a de l'ambition. Dans sa ligne de mire, il tient en respect les Audi Q5, BMW X3 et Volvo XC60 qu'il compte concurrencer. Il y a peu, cela aurait presque amusé de la part de la marque coréenne, mais aujourd'hui les choses ont changé. Modèle emblématique de la marque Hyundai, le Santa Fe est aujourd'hui à sa 3e génération et s'attaque à des références telles que l'Audi Q5 ou le Volvo XC60. Pour s'assurer de ce qu'il a sous le capot, nous sommes allés le tester sur les routes d'Islande et sous la pluie. Le dessin du nouveau Santa Fe met en avant des optiques étirées. Des LED ceinturent les antibrouillards avant, à l'instar de ce que l'on trouve sur la i30. Le Santa Fe se distingue toutefois par sa calandre au style chromé et à ses feux de position posés comme des sourcils sur les optiques avant. L'arrière gagne également en caractère principalement grâce à des feux aux formes plus travaillées. De profil, on remarque des plis de carrosserie qui dynamisent la silhouette. L'habitacle ne surprendra pas quiconque s'est déjà installé à bord des actuels i30 ou i40. L'ergonomie souffre de la multitude de boutons, mais le système de navigation en 3D et à écran tactile se montre simple d'accès. Malheureusement, la planche de bord pâtit de matériaux qui ne se montrent pas à la hauteur de nombreux concurrents. Les plastiques des parties supérieures et inférieures sont durs, tandis que ceux qui habillent les zones situées devant le conducteur et le passager sont à peine moussés. Le cuir de notre modèle d'essai se montre toutefois de bonne facture, tandis que la finition se montre, elle aussi, digne de la catégorie. En France, le Santa Fe sera disponible uniquement en version 7 places. Pas question d'envisager de transporter des adultes à ce 3e rang, mais ces 2 sièges supplémentaires pourront dépanner lorsqu'il s'agira d'emmener les copains des enfants à la piscine. Les 5 autres occupants seront bien plus à la fête. Le climat islandais était tourmenté le jour de notre essai, mais malgré les jantes de 19 pouces qui équipent la version Pack Premium Limited, le confort est d'un très bon niveau. Les amortisseurs ne souffrent pas d'une trop grande souplesse, ce qui évite le roulis dans les courbes abordées rapidement. Le niveau sonore fait lui aussi partie des qualités du Santa Fe. Tant mieux car à forte charge, le râle du 4 cylindres se montre peu séduisant. Le Santa Fe est loin d'être poussif, mais il ne se montre pas très à l'aise lors des dépassements. La faute en incombe à la boîte automatique. En contrepartie, le Santa Fe se montre peu gourmand. Hyundai annonce un cycle mixte à 6,8 litres au 100 km. Pour notre part, nous avons obtenu entre 9 et 10 litres au 100 au terme d'un parcours privé d'autoroute et de ville. Reste au Santa Fe à abattre sa carte maîtresse. Affiché à 46 800 €, on peut difficilement le qualifier de bon marché. Et pourtant, Bluetooth, caméra de recul, vitres arrière surteintées, GPS à écran tactile, toit ouvrant panoramique, sellerie cuir, assistance active au stationnement et alerte de franchissement de ligne sont une partie des équipements de série. Pour obtenir une dotation équivalente, comptez au minimum une rallonge de 13 000 € pour un BMW X3 et de 14 000 € pour un Audi Q5. De plus, le Santa Fe propose une garantie de 5 ans sans limitation de kilométrage. Pour qui accepte de se détacher de l'image de marque germanique trônant sur une calandre, le Santa Fe est assurément un choix très intéressant.